Nyan keuheundak diri pih. Sabe, nyan teumasok dalam akhlak terpuji dunia nyoe, peue dosa? Kiban tapeurbaiki diri, tahias diri. Ya. Peue nyan? Na pahala peue meudosa? Meunan. Nyoe tajok ju saboh-saboh jih lé. Diri nyan peue lé? Teutakheun diri, diri tanyoe na dua peue, na raga, na jiwa. Ya kan? Fisik nyoe nyan raga. Até, memperbaiki kepribadian atau memperbaiki fisik. Memperbaiki kepribadian hati si meupahala até. Ha, peugah kai. Nyang keudua, peugah droe. Nyoe ngon suami peureulée cit. Kan? Hai peureulée cit. Até geudong saja geutanyoe, bék saban geudong ini ring kubu. Saban bék. Udahlah, beubri di ring peurumoh ke. Jangan geudong ini ring kubu. Tapi saban ring lumoh, tapi saban. Bawa je wajar hana manoe kan. Udahlah. Peureulée cit keu suami tu, kan? Igoe nyang pakai meudasikah tu. Kan? Sabab kadang hana geupeugah, kan? Beu, gaju peugah tan. Itanyoe tapike, alah meulakoe jameun nyan. Ayo jameun yo, uroe jih ka gét tajaga droe, teupulang watée menjelang-menjelang, kan? Nyoe gohlom manoe ka hana tameureumpok ilée. Até dudoe, até ka sajan teuh, hana tapeureumeun piléh. Ni, meunyoe beureukat na meurumpok ilée, abu budak ilée macam tu baru meurumpok ilée, ya. Ya, baik, ya, tajaga, ya. Jaga nyan, nyan untuk demi suami tu berpahala. Ayo, pahala tu. Nyoe kai tengok, teh keugop, gop keudeh jaga droe. Pakon manok neuk jak u luwa kan. Pakon boh budak peuleumah droe bak gob. Até keu suami ka meunan. Daster ka bukah-bukah tapi. Udah, hai ka beurang, ya. Ka, ya, contoh lah, ya. Ya, ban. Ya. Lôn ayah kan rumoh lam masjid. Lôn ayah peugah seumayang geulang gamba, geulang gamba ubi, geulang gamba lôn. Jadi lôn setiap suboh lôn jak masjid, maghrib, isya di masjid. Nyan kiban lôn meusti lôn jak, manfaat pahala akhirat Tuhan, nyan ayah ngon jalé. Nyoe kelebihan idéh, kelebihan tertutup, tidak cuma salat. Kelebihan. Cuman bak masjid na kelebihan masjid, na sisi kelebihan masjid. Hai nan na pahala iktikaf. Kadang meunyoe i rumoh hana jamaah, inan na jamaah. Jamaah na pahala jamaah selama hana takot fitnah. Sisi kelebihan masjid na cit, meurumpok cit. Cuman kadang-kadang kureueng sisi tertutup. Cuman nyoe tajak u masjid, tajaga droe teuh tertutup kan jeuet cit. Ya kan? Ha, jadi yang inti jih, substansi jih, jaga, pelihara diri tertutup ya. Nyang ban. Jak aju masjid. Asai jaga bék fitnah, bék meurumpok peue laén, bék até tajak u masjid. Kon pahala meurumpok, meurumpok dosa. Nyan nyang tajaga bék meurumpok até nyan. Ya, betul, ya. Dalam penjelasan saya bahwa sosok sidroe istri. Ya. Dia dan mau dapat hidup suami akan itu oleh Ha, hana jeulaih nyang beutôi-beutôi. Ya, beutôi ya. Nyang beutôi dalam penjelasan saya, sidroe ureueng inong nyang geuteubiet dari rumoh, ya, tanpa seizin suami, akan dituntut oleh malaikat. Ya. Kemudian bak kiban tu, meunyoe kamoe-kamoe nyoe nyang hana deuek, nyang hana leupah bak nyan, meujak beuet, na kali suami kamoe pih, na geubijak, di gobnyan pih na geubijak, kiban solusi jih? Ya, teubiet, jan payah izin suami. Meunyoe ileumèe nyan hinan buet, meunyoe mita ileumèe wajéb dan hana geupeurunoe keudroe geuh, nyan hanjeuet, nyan hana dosa. Meunyoe ileumèe nyang tamita nyan ileumèe wajéb. Ata wajéb tateupeue. Keucuali geuteungoh peurunoe keudroe geuh atau geukirém ureuëng keudéh u rumoh. Nyang barô hanjeuet teubiet, jeuet han neubi teubiet lôn, tapi neupeurunoe droe. Na mita droe ileumèe neupuwoe keu lôn. Meuhan wajéb mita keudroe. Karena suami bertugas juga keu nafakah harta tok, payah nafakah ileumèe. Nyan wajéb. Nyoe peurumoh hana ileumèe nyan wajéb peurunoe lakoe. Karena perintah "Qu anfusakum wa ahlikum nara", untuk menyelamatkan keluarga dari neraka harus isi ilmu. Nyang beuna ileumèe. Kejahilan istri, suami berdosa dan bertanggung jawab. Meunyoe apabila geubiarkan istri lam kejahilan. Ha, maka istri nyang jak mita ileumèe keudroe nyan istri nyang terbaik untuk suami. Pakon ngon gobnyan geumita ileumèe, kon glah dosa droe geuh tok, dosa-dosa suami glah. Ha, nyan baik nyoe lakoe muphom. Man meunyoe hana, meunyoe kon lagèe nyan, meuseu hana taneuk teubiet, nyan wajéb suami memberi ilmu atau mencari orang lain untuk memberi ilmu. Nyang hanjeuet biarkan hana ilmu. Meunyoe ilmu wajéb, nyan han durhaka ngon suami apabila hana solusi cari ilmu tetap di rumoh. Ayah nyang hana ureuëng, oke. Tuan nyoe, beureukeun ureuëng bukan alumni, alumno, hana daya. Ya. Kemudian yang ingin berangkat, saya, Al-Quran selalu diawali dengan bismillah. Kemudian, sujud dalam Al-Qurannya diawali dengan bismillah, sedangkan watèe turun surat pertama, ayat pertama Iqra atau yang kedua, hana dengan bismillah. Mohon penjelasan. Diawali ngon peue meunan? Bismillah. Hah? Bismillah. Ha. Sedangkan Iqra yang awal hana bismillah, watèe Iqra baca. Yang kedua. Karena Allah neubi berkat dalam semua urusan apabila dimulai dengan bismillah. Kullu amrin dzi balin la yubda'u bi bismillah fahuwa aqta, fahuwa ajzam. Maka geuyue deungon bismillah. Iqra, perintah deungon bismillah. Iqra bismi rabbika. Ha. Baca dengan nama Tuhan. Lam Iqra nyan itulah perintah dengan bismillah tadi. Dimulai dengan Iqra bismi rabbika. Ha, memerintah dengan bismillah itu adalah perintah awali dengan nama Tuhan. Ha. Karena nyang geukheun Iqra, Iqra bismi rabbikal ladzi. Baca dengan nama Tuhan, Tuhanmu. Jadi saboh ya. Karena idéh perintah baca dengan nama Tuhanmu, semua baca, Al-Quran yang kita baca mulai dengan nama Tuhan, yaitu bismillah. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lumayan, ya. Ya. Masalah sedekah, sedekah bunoe, meunyoe tanyoe sedekahkan harta suami kita pada suami, hasil. Ya. Tapi meunyoe harta kongsi ngon suami, misalnya dapat sama-sama, jadi turun dua barang, ya, dua barang, nah, kan sedekah tanyoe juga dapat harta. Tanyoe harta kongsi, harta bersama ngon suami. Nyang nyan atra hak suami, nyang jatah hak suami, nyan payah cit na izin suami. Peugah mantong tu, lakée izin. Pokok jih asai ka geuizin, ka gét, ka jeuet. Nyang bék tanpa izin. Karena hana habéh tateupeue, kadang suami na keubutuhan laén nyang leubeh mendesak, nyang ka hana tateupeue lé tanyoe. Ha, na masalah laén nyang leubeh penting, nyang hana tateupeue lé tanyoe. Cuman meunyoe ka geuizin, berarti nyan ka jeuet. Ya. Masalah sedekah bunoe, masalah sedekah. Ya, ya. Jadi suami geujok péng keu tanyoe. Ya. Péng 500, geujok péng gata péng 500. Ha. Jadi dah boleh tanyoe masalah sedekah, tak sedekah. Jadi singoh-singoh jih dia péng ngon geujok 500 kabeh dia. Sedekah bacut, keunoe gede bacut, nyan kiban huköm? Ya. Meunyoe geujok nyan péng keu nafakah, utamakan ilée nafakah nyang mengurangi beban suami. Sabab meunyoe akibat dudoe terbebani suami, payah lakée izin jih. Boh watée ka abéh, keubai talakée bak gobnyan lom. Ha, ka abéh keunoe, ka abéh keudeh, ka abéh keudeh. Sinan saja ai tanyoe alasan. Gobnyan ka payah geumita lom. Ha. Peue atra nyang watée geumita nyan hana beban, na beban kan? Maka geupeugah, payah jaga. Tanyoe meunyoe geujok nafakah, nafakah nyan kan peue-peue nyang wajéb deungon nyan. Utamakan kepada kewajiban. Di saat atra nyang hana tautamakan kewajiban, tautamakan nyang kon kewajiban, dudoe han glah kepada kewajiban kan? Gara-gara tabloe pakaian, han sép geubeureuh. Gara-gara tabloe KFC, ka hana keungkot. Ya? Keuneulheueh buet gadôh kewajiban karena abéh kepada nyang peue laén nyang kon kewajiban, maka inan payah lakée izin. Kecuali jeuet, watée han sép hana talakée lé bak gobnyan. Han sép, yo han sép, pane na, hak aku uroe nyoe hana pajoh bu, hana breueh, pakon hana breueh, ka bloe pizza. Ha, keu teundeuk ureueng nyoe. Ngon jeuet nyoe kan. Dudoe peugah meubreueh tan. Padahai salah droe teuh. Ka tabloe pizza pane breueh. Dudoe tem peugah bak gob, meubreueh tan di rumoh, kok brok lakoe. Padahai pakon, ka abéh keu KFC. Ka abéh keu atra nyang leubeh meuhá. Ha, akhirnya suami seakan-akan buruk sekali. Padahai kon kelola nyang salah. Maka yue jaga harta suami. إن الله وملائكته يصلون